Dans la vaste savane, baignée par le soleil ardent et les vents chauds, le lièvre s'était fait un nom. Petit mais rusé, il avait su se faire remarquer par son intelligence et sa rapidité. Tandis que les autres animaux travaillaient durement pour trouver leur nourriture ou se protéger, lui, par ses ruses et sa vivacité, captait l'admiration de tous. Chaque exploit, chaque farce réussie renforçait sa réputation. Les animaux racontaient même ses aventures autour des baobabs, et bientôt, le lièvre devint célèbre, presque un symbole de ruse et d'ingéniosité dans la savane. Mais comme dans toutes les histoires où la gloire attire des regards envieux, l'ascension du lièvre attira la jalousie du lion. Roi respecté, mais orgueilleux. Le lion, habitué à être la créature la plus admirée et crainte de la savane, ne supportait pas que ce petit lièvre suscite autant d'admiration. Son regard brûlait de colère chaque fois que les animaux louaient la vivacité et l'intelligence du lièvre. À l'ombre des acacias, l'hyène, autrefois puissante et influente, observait elle aussi avec rancune. Déchue de son statut par la ruse du lièvre, elle nourrissait en secret un désir de vengeance. Dans la nuit, entre les cris des oiseaux nocturnes, elle tramait des plans pour reprendre sa place et humilier celui qui avait osé la surpasser. Le lièvre, inconscient des complots qui se tramaient contre lui, se préparait à un événement qui allait changer le cours de sa vie. Une grande cérémonie était organisée en son honneur par les animaux de la savane. Tous attendaient de célébrer ses exploits. Les éléphants portaient des banderoles de feuilles. Les oiseaux chantaient à l'unisson et même les zèbres s'étaient rangés en file pour assister à la fête. Mais derrière les sourires et les acclamations, le lion et l'hyène préparaient leur alliance secrète, prêts à frapper au moment où le lièvre serait le plus vulnérable. Le jour de la cérémonie, la savane entière semblait retenir son souffle. Le lièvre bondissait de joie, fier de son parcours, inconscient des yeux jaloux qui le scrutaient. La tension, invisible mais palpable, planait comme un nuage sombre au-dessus des animaux réunis. Et dans ce silence chargé, le destin préparait son premier coup. Alors que la cérémonie battait son plein, le lion et l'hyène se rapprochaient dans l'ombre des baobabs. Le lion, imposant et majestueux, murmurait : « Ce lièvre, si petit et rusé, croit qu'il peut briller plus que moi. Il est temps de lui rappeler qui règne sur cette savane. » L'hyène, ses yeux étincelants de malice, répondit : « Ensemble, nous pouvons le renverser. Ta force est ma ruse, personne ne pourra le sauver. » Pendant ce temps, le lièvre, au centre de l'assemblée, savourait l'attention et les acclamations. Il sautillait, racontait ses exploits et riait des anecdotes qu'il avait lui-même orchestrées. La foule riait avec lui, admirant sa vivacité et son intelligence. Mais la joie de la savane était trompeuse. Les murmures de jalousie couraient entre les branches et bientôt le complot allait éclater. À la fin de la cérémonie, le lion s'avança soudainement, projetant son ombre massive sur le lièvre. L'assemblée se tut, prise de stupeur. L'hyène surgit à ses côtés, ses crocs étincelants sous le soleil couchant. Tous deux encerclaient le lièvre, prêts à frapper. Mais le petit rongeur, averti par un pressentiment, n'était pas aussi désarmé qu'il en avait l'air. Avec une rapidité incroyable, le lièvre bondit sur une branche basse, esquivant le premier coup du lion. L'hyène, surprise par sa vivacité, trébucha sur une racine, tandis que les animaux observaient, bouche bée, ce duel inattendu. Le lièvre, malgré sa taille et sa fragilité apparente, utilisait chaque mouvement, chaque astuce pour se défendre. Sa ruse, sa rapidité et son intelligence lui permettèrent de survivre face à la force brute et à la perfidie combinée. Mais la trahison allait plus loin que ce combat visible. Des alliés du lion, des hyènes et des chacals s'étaient dissimulés dans les buissons, prêts à intervenir et à piéger le lièvre. La savane entière semblait retenir son souffle. Chaque bond, chaque esquive, chaque cri résonnait comme une note dans une symphonie de tension et de danger. Le lièvre comprit que pour survivre, il devait faire appel à toutes ses ressources et à la confiance que les animaux avaient en lui. Alors que le soleil atteignait son zénith, le lièvre élabora un plan audacieux. Il savait qu'il ne pouvait pas vaincre le lion par la force, ni l'hyène par la peur. Mais la ruse, sa meilleure alliée, pouvait inverser la situation. Il attira le lion vers un terrain meuble, un marécage caché sous des herbes hautes. Avec une série de bonds précis, il provoqua le déséquilibre du géant. Le lion, trop sûr de lui, s'enfonça lourdement dans la boue, ses rugissements résonnant dans la savane.
L'hyène tenta d'intervenir, mais le lièvre, bondissant entre les racines et les pierres, la piégea dans un cercle de branches et de lianes. Les autres animaux, témoins de cette scène, éclatèrent de cris et d'applaudissements. Le lièvre, haletant mais triomphant, se dressa au centre de la clairière. La savane entière acclama sa victoire, et même le lion et l'hyène, humiliés mais vivants, durent reconnaître l'intelligence du petit rongeur. Le lièvre, avec humilité, tourna son regard vers tous les animaux. La force et la ruse peuvent s'affronter, mais la sagesse et la solidarité triomphent toujours. Depuis ce jour, le lièvre devint un symbole de courage et d'intelligence. La savane a pris une leçon précieuse. Ce n'est pas la taille ou la force qui définit la grandeur, mais la ruse, le courage et la sagesse. Le lion et l'hyène, malgré leur échec, commencèrent à comprendre que la jalousie et la trahison ne mènent jamais à la gloire. Et ainsi, les histoires du lièvre rusé continuèrent à être racontées, d'arbre en arbre, de génération en génération, inspirant tous les animaux à faire preuve d'intelligence, de courage et de prudence dans chaque défi que la vie leur présentait.